soit la réaction AA plus BB qui va nous donner CC. La vitesse de réaction s'écrit sous la forme suivante: K fois la concentration de A à la puissance P fois la concentration de B à la puissance Q. Dans le domaine de température considéré, à la température T1, on aura une vitesse V1 égale K1 fois la concentration de A à la puissance P fois la concentration de B à la puissance Q. Et à la température T2, on va obtenir une vitesse V2 égale à K2 fois A à la puissance P fois B à la puissance Q. Donc il a un rapport, c'est-à-dire qu'on va diviser V1 sur V2, ou la V2 sur V1. Donc V2 sur V1 égale à combien? Égale à K2 fois A à la puissance P fois B à la puissance Q. Donc il a les mêmes concentrations. Divisé par K1 fois la concentration A à la puissance P fois la concentration B à la puissance Q. Donc on a les mêmes concentrations. Sous l'influence de la température, on a fixé la température. C'est tout simplement pour simplifier par les concentrations. On a fixé on a fixé les concentrations فقط غير باش نختزلوا بهم. Et donc V2 sur V1 غادي تعطينا K2 sur K1. Et tout simplement, il agit نحسبوا V2 sur V1, c'est une constante K2 sur K1. Or, شنو هي K2 d'après la relation اللي شفنا قبيله؟ C'est une constante A fois l'exponentielle de moins EA sur RT 2 divisé par A fois l'exponentielle de moins EA à la température T1. Et donc, nous allons simplifier par A. Et donc, on va remarquer une chose qui est très intéressante. Donc, on va constater que K2 sur K1, ça va nous donner l'exponentielle de moins OA sur RT2, moins, donc c'est plus EA sur RT1, ça fait معايا. On a l'exponentielle de A sur l'exponentielle de B égale à l'exponentielle de A moins B. Donc c'est la même chose. Donc c'est l'exponentielle de EA sur R, facteur de 1 sur T1 moins 1 sur T2. Voilà. Donc il a le maqamat. On va trouver que K2 sur K1 égale à l'exponentielle de EA sur R, T2 moins T1 sur T1 fois T2. Voilà. Donc, nous avons donc il a besoin l'exponentielle. شنو غادي نديرو الا بغينا نطيرو داك اللوغ ولا l'exponentielle pardon. Donc غندخلو اللوغ.
Donc il a دخلنا اللوغ عليهم بجوج log de k2 sur k1 égale log ديال l'exponentielle donc CEA sur R T2 moins T1 sur T1 fois T2. Voilà, donc on peut définir la dernière expression. Donc l'énergie d'activation égale R log de K2 sur K1 fois T1 fois T2 sur T2 moins T1. Voilà, donc cette expression permet de calculer EA quand on connaît les constantes de vitesse à deux températures. Donc il va nous permettre de calculer l'énergie d'activation. ملي كنكونوا عارفين لاش صالحه هاد العلاقه كتمكننا نحسبوا l'énergie d'activation ملي نكونوا عارفين لي كونستانت شحال كيساويو à des différentes températures. Donc هاد العلاقه هادي مهمه غادي نقدروا نحتاجوها في les exercices. C'est bien. Alors nous allons passer au diapo suivant. Interprétation de paramètres énergie d'activation. Donc هنا غادي نحاولوا نشرحوا شنو تنقصدوا بالانرجي داكتيفاسيون نحاولوا نتوشيوها ونربطوها مع ليطا دو ترانزيسيون اللي كنا ديجا شفناها في العام اللي فات سيمستر اس 4. شفنا ليطا سكون ابل ليطا دو ترانزيسيون. اذا على بركة الله فلننتقل إلى مرحلة الانتربريتاسيون. Alors, دونك انا ركزوا معايا مزيان نحاول نشرح شنو هي l'énergie d'activation. هنا عندنا l'énergie دونك ماشي énergie en général, c'est l'énergie potentielle par exemple. هنا عندنا la progression de la réaction, l'avancement de la réaction. Alors, imaginons جوج ديال الوليدات جوج ديال لي زامي جوج ديال الوليدات صغار شادين اليدين وكيلعبوا فرحانين. جا واحد الوليد دونك بيان سور راني كنهضر على لي زاتوم بحال قلتو اتوم ا اللي عندها اون ليزون افيك ان اتوم بي. واحد الوليد سي الوليد سي ما عجبوش الحال لانه كيلعب بوحدو وهاد جوج كيلعبوا. اوتوماتيكمون كاي دري صغير الا شاف جوج كيلعبوا ما بغاوش يلعبوه معاهم غادي يطلع ليه الدم، غادي يحاول يلعب
ما بينات مع هاد الجوج. دونك كيفاش غادي يدير تو سامبلومون؟ دونك هنا كنوصفو لي رياكتيف. اوكي، هادو هما لي رياكتيف المتفاعلات ديالنا. دونك غادي يجي مثلا غادي يبدا يوسوس لهذا، يحاول يجبد ليه الصداع، يقول ليه لا راه هذاك ما مزيانش، اجي لعب معايا انا، ما تلعبش مع هذاك اتسيتيرا. المهم راكم عارفين هاد البلانات هادو. شنو غيطرا؟ الشجار والمدابزه غتبدا، الطاقه غتبدا تزاد، غتزاد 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 حتى توصل لواحد الحد. في داك الحد شنو غيكون يطرا؟ الوليد الوسطاني ما حيلتو لصاحبو اللي على اليمين كيقول له زيد معايا، ما حيلتو لصاحبو الجديد اللي عمرو على صاحبو القديم. اوكي، كل واحد كيبغي يجر الاخر لعندو. سي بيان. دونك هنايا كنسميوها بحال قلتي هنا واحد لا بارير ديال واحد الماكسيموم ديال لينيرجي. سي سو ماكسيموم دينيرجي كي سابيل لينيرجي داكتيفاسيون. دونك غادي نحاولوا من بعد نشوفوا كيفاش كنحددوه غرافيكمون. دونك شنو كنقصدوا شيميكمون؟ شنو كنقصدوا؟ دابا هضرنا على الوليدات سالينا معاهم. دونك هنايا ا بي سي، سي باغي اتاكي بي باغ اكزومبل. دونك هنا ايسي كيفاش كنوصفوها الى عقلتو اون شيمي اورغانيك؟ l'état de transition باش كنوصفوها؟ c'est la formation des liaisons des réactifs des produits pardon. donc la liaison بالخضر كتفورما et la rupture de la liaison des réactifs tout simplement. donc هنايا كيتكون لينا دونك هاد المرحله هادي كتسمى tout simplement l'état de transition، مرحله الانتقال. بحال قلتو ديك لاطوم الوسطانيه بي غتنتقل من ليزون مع ا ليزون مع سي، سي ليطا دو ترانزيسيون. هاد الوليدات كاملين كيتسمى واحد لو كومبلكس كي اكتيفي. دونك اكتيفي جاتنا من لينيرجي داكتيفاسيون. دونك اون فوا غادي يدابزو ينوض الصداع، غادي يخرجوا الجيران اتسيتيرا، شويه غادي يبدا الامور تبرد، الطاقه تبدا تنزل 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 jusqu'à un minimum. et donc j'espère نكون نزلت المينيموم مزيان. دونك غادي نحاول ننزل une énergie minimale bien sûr qui représente une état qui est plus stable. donc voilà. دونك غنهبطو حتى لهنا، وتكون النتيجة أن صاحبنا أ بقى بوحدو. دونك بقى بوحدو، بي مشى يلعب مع السي، وهكذا تمت العملية بنجاح. شرير هاد السي. et alors voilà. donc هادو هما لي برودوي وهادو هما لي رياكتيف. alors qu'est-ce qu'on remarque? on remarque une chose qui est très intéressante, que la réaction chimique باش توقع شنو خصني نزيد لها الطاقه. الطاقه تقدر تزاد دون مانيير سبونطاني، نقدر نكون انا اللي كنتحكم وكنزيد هاد لينيرجي. ديك لينيرجي كتسمى لينيرجي d'activation. c'est la différence entre l'énergie ديال l'état de transition et l'énergie ديال les réactifs. donc هاد المسافه هادي كامله كتسمى EA، هذه هي l'énergie d'activation. عاوتاني عندنا واحد الملاحظه اخرى، la différence entre l'énergie ديال les produits et l'énergie des réactifs كتسمى
delta H. Donc, on a rassemblé delta E. Donc, احنا ولينا كنربطوا الترموشيمي thermodynamique chimique مع السينيتيك. لاحظتوا العلاقة ما بيناتهم. Donc, c'est delta H. Donc, bien sûr, lorsqu'on passe d'un état qui est énergétiquement supérieur, l'énergie de l'état initial est supérieure par rapport à l'énergie finale, donc on remarque ici que delta H diminue au cours du temps. Donc, le delta H sera automatiquement négatif. On dit que la réaction elle est exothermique, c'est-à-dire qu'il dégage de la chaleur vers le milieu extérieur. Et voilà, j'espère que c'est très clair. Donc, coordonnées des réactions, coordonnées monodimensionnelles abstraites qui représentent la progression. Voilà, c'est la progression, l'avancement de la réaction associée à la variation des distances interatomiques. Donc, delta E, c'est l'énergie des produits final moins l'énergie des produits initial. Somme des énergies des liaisons rompues moins la somme des liaisons formées. Et voilà. Donc, هذه هي le profil de l'énergie potentielle d'une réaction élémentaire. Est-ce que c'est clair? Oui, oui, Amal, Ikram, Hasna, c'est clair. Oui, monsieur. C'est très bien. Donc, c'est la même chose dans la vie. C'est la même chose dans la vie. Dans la vie, حنا باغيين ننجحوا في حياتنا. باغيين نوصلوا un objectif. Donc ici, c'est l'énergie potentielle. Bien sûr, le hard work. العمل بجد, le travail sérieux. Donc ici, c'est la progression ديالنا. تقدم. Donc واحد السيد مثلا هنا plus l'étude. Ok. نقولوا la connaissance, المعرفة. باش الطالب يتفاعل مع المعرفة ويطلع لواحد النيفو عالي خاصو يوصل لديك السوي ديال لينيرجي داكتيفاسيون. عرفتوا شنو هي لينيرجي داكتيفاسيون؟ هي كثرت ما كنقرا بنيتي وبجدي وبقلبي وبتخمامي وباش ما عطاني الله كنوصل لواحد النيفو ديال انني كنبدا نحلم بداكشي اللي كنقرا. اوكي، هنايا كنقول على سلامتي راني وصلت لينيرجي داكتيفاسيون. فشنو كيطرا؟ كنتعذب. نتوما لاحظوا بحال طالع شي جبل، طالع كنعاني كنعاني كنعاني. اون فوا كنوصل للسومي كنقول ديك وي. اوكي، وي ديك الاحتفال ديال النجاح، ديال انني مثلا شديت الليسونس ولا شديت الماستر ودبرت على خدمه ودرت بلاصتي في وسط المجتمع. ايوا دونك اون فوا كندير ديك وي راك دابا للراحه والنعاس، الصالير في الشهر مضمون. دونك كنشد واحد الزلايقه هنايا حتى كنوصل لواحد المرحله ديال ما يسمى بالاستقرار. اوكي، دونك كل واحد فينا خصو يحسب لينيرجي داكتيفاسيون ديالو. شحال خصني ديال لينيرجي باش نوصل لديك المرحله ديال الفلو، كنسميها الفلو، فاش كنولي صافي كنولي نقرا بلا مجهود، كنولي نقرا سبونطانيمون، كنولي نكابتي سبونطانيمون. اي دونك فوالا من بعد كنهبط لواحد المرحله سكون ابيل لا ريوسيت ولا سكون ابيل la stabilité. Donc tout le monde cherche la stabilité. Donc nous allons passer au diapo suivant. Loi de vitesse. On a la notion de la molécularité, la réaction élémentaire, etc.
إذا على بركة الله.